Qanorooqareermat maanna angummik inuusuttumik piginnaanilippassuarnik isersimasoqarpugut, tassa Inuk Højgaard tamassa. Qujanaq. Inuk titartaasarpoq graffitiliortarluni, assammik arsartarluni, videoliortarluni, YouTubekkut kanaleqarluni, atisaliortarluni aammalu angerlarsimaffeqanngitsutut inuuneq misiginiarlugu misiliinikuulluni. Kakkaak. Taaguarparparpa. Aallartitsinnata ilanngutassamik takusaqaqqaalaarsi. Inuk Højgaard Qaqortumi inunngorpoq peroriartorlunilu. Maannalu arnaatini Malene Rohde Nuummi najugaqatigalugu. Inuk elektrikeritut ilinniagaqarpoq saniatigut kilisaatini avataasiortarluni. Nunamiikkaangamilu assigiinngitsunik suliassarsiortuartartuulluni. Inuk Højgaardip nalunnginneqaatigilluagaasa ilagivaat nunanut allanut unammisartuni assammik arsaattuni målmandiusarnini. Videonik assinillu soqutiginartunik pissanganarsinnaasunillu social mediatigut ikkussisarnini, soorlu portusuumiit pissinnerit, angerlarsimaffeqanngitsutullu inuulluni misiliinerminik filmiliornini. Aamma 2022-mili suliffeqarfiutimi Aqqa 80 atorlugu YouTubekkut quppernini misigisaminik assigiinngitsunik ikkussiffigisalerpaa. Soorlu tassani aamma kammani aappanilu peqatigalugit angalanikkut misigisassarsioqatigigai takuneqarsinnaapput. Eqqumiitsuliallu titartagai pappilissanik digitalikkullu sanaat annoraaminermut qalipaanerit, graffitilerinermilu sprayerinerit, assiliinerit, plakatiliornerit allarpassuillu isiginnaarneqarsinnaallutik. Kiisalu maanna atisaliornerup silarsuaani nammineq assilisanik atisanut skuunullu naqiterititsineq aallutileruttorlugu. Kia. Nå, maluginiarsimassagussiuk naanerani allaqqasoqarpoq. Ja, streeter. Streeter. Yes, taarsiullugu streetinngornikuugama. Tassa eqqarsarlunga taanna illit oqaluttuaqqaalaassagit. Ja, pissutigalugu ima 80 nammineq aterigakku taava streeter isumaqarpoq. Street, taava naggataa A, street art. Taava atatiinnarlugu streeter. Taava 80 ima, fiagiuaannarnikuuvoq qanoq tuuna inissivinnani. Taava eqqarsartaraluarama kalaallisut qanortoq ateqarluni. Kisianni sivisuumik nassaanngitsoorama streetermik nuutseriasaaginnarpara. Inissivittut misigiviuk taava? Ja, inissivittut. Qamuuna oqiliallappunga. Atia allanngormat. Aamma tulluarpoq makkunani aallartileruttorninni streeter tulluaq. Ja, atia. Ja. Tassa nerrivimmiipput sanaatit nassarpatit. Uku skuut oqaluttuassartai, soorlu tussimi titartakkat imaluunniit graffitit. Qanoq taanna oqaluttuassarta? Tassa uku aamma tujuuluaqqamik tassa assigiipput. Kisianni uku alluttornerpassuit tassa Nuummi soorlu oqarnittut imaluunniit graffitikujussuit assileriarlugit taava digitalinngorteriarlugit nuutsinnikuuakka. Torrallaavik. Tassaniikkami. Allaqqasoq. Allaqqasoq. Tassaniikkami. Aamma una. Mario Kartimik inorparma. Ai. Tanuannikas. Mario Kartimik inorparma. Ai. Suliaq sivisulaartukasiuk. Soorlu fabrikki oqaloqatigeqattaarlugu. Qaammatit sisamat angajaat uku skuut ingerlapput. Siumut utimut, siumut utimut. Taava ilusissaviat nassaarinissaat tungaanut. Qaammatit sisamat angajaat designerput taama oqarneq. Assigiinngitsutigut inissillugu misileraaqattaarlusi. Ja. Soorlu tujuuluaq ajornanngitsuaraq ila. Ataasiinnaagami. Taava uku 3D-usaagami. Suliaanerullutik. Soqutigineqarluarpat. Ilaana. 90-it tikisikkakkit massakkut pingasuinnaat. Aa, skuut. Ja. Wow. Ilaluunniit. Ima tikisiteqqissamaarpit? Ilimanarpoq. Kisianni oqaatigisinnaanngikkallarpara kisianni qularnanngilaq. Ima, taama pilerigineqartut. Ja. Alutornaq. Ja. Inuk, qanga filmiliorneq soqutigisarilerpiuk eqqumiitsuliorneq tassami? Assiliineq filmiliorneq. Siullermik aallartippoq storyliortarninni soorlu Snapchatini. Ima soorlu suliakka storyliarerujoorlugit. Taava ila tammartarami. Nå, aa. Taava eqqarsalerlugu. Soorlu ima tammarsinnaanngitsunik sanasalerama. Taava YouTube eqqarsaatigilerakku 22 missaani. 2022 missaani aatsaat misilerarlugu aallartippara. Siullermik nalunarsuaq piffissarujorujussuaq atortarpara. Aa, tassa suli aamma massakkut. Tassa piffissangaatsiaq atortarpoq. Ja. Qanoq eqqumiitsuliortuunerit oqaasinngussaagaluarukku sunarpiaq ilisarnaatigissagaluarpiuk? Assut immaqa makkutulli soorlu. Ukkutulli eqqumiitsuliorneq ajorpunga soorlu. Titartagaq ilaarlugu immaqaluunniit. Uanga imaattuunerugama tassa. Naqinneri, graffiti, imaluunniit qanoq taasarnerpa. Streeta. Aa. Streeta. Torrak, qujanaqaaq streeta tassa nassaarivissimava taanna. Aa. Kisianni aamma eqqumiitsuliortuutit. Naluara taama oqarsinnaanerlunga kisianni. Soorlumi. Isitsinnik eqqumiitsuliortuutit. Aamma sananikuusat. Taanna kingusinnerusukkut takusaqarfigilaarumaarparput. Assiliaq nivinngarparput. Ja. Alutornavippoq aamma taanna. Inuk aperilaap allarussoq. Ja. Ilanngutassiami una takulaarakku aallartinnerani taanna. Pissittutit. Ja. Naasit silami qeqqanut. Anaananinngaanniit naveersuppit? Ila, ila. Naa. Anaana taamani Qaqortumiikkami. Ja, naa. Taava Nuummiillunga. Ai. Taava GoPro-taarnikuullunga. Ima. Takuakka kraneq pilerinartorujussuaq. Aa. Imarmik sammiuaannartoq. Ja. Taava angajunnik taatsimik oqarlunga. Kauan pissikkiartussavara. Taava qaqugu. Naa. Aqagu. Taava aqaguani pissikkiartulivillugu anaana sianerami. Anaana Qaqortumiillunga. Naa. Aperigama. Suit? Naa, pissikkiartulersugut. Sumut? Kraniminngaanniit imarmik. Naa. Usuli oqaluarpali. Taava, taava, taava. Uneqqorsuaq taarlugu iliinarpara. Naa. Tassa Qaqortumi sooriarsinnaanani. Naa. Takorloorsinnaagaakka anaananna. Tut pissikkiartoq. Oo. Tassa qummukarama ajunngilaq. Aatsaat affaat missaat pigami imaat. Aqagunnguamik tallappunga. Jaa. Sivikitsukullami. Tamakkua eqqartoriaratsigit ilami ukiut 11-it qaangiupput takuara ikkunneqarsimammat. Taava peroriartornerit eqqarsaatigissagaanni ullumikkumullu sanilliullugu. Piorsarsimassuseq ullumikkumut illit qanoq, ja, suna allaanerussutigiva? Piorsarsimassuseq imaattoq. Assut, maani massakkut. Assut, taanna naluara. Aa. Allaaneruinnarpoq. Aa. Ja. Una asseq. Ja. Aamma eqqariaratsigu. Tassa YouTubekkut Toqqissisimaffimmit anineq. Ja. Tassanngaanniit, tassanngaanneerpoq. Atagu taanna takusaqarfigilaartigu. Amerlasoorpassuariarlugu misiginikuuara Toqqissisimaffimmit anineq soorlu. Efterskoleriarama, højskoleriarama, Qaqortumut nuukkama, qimanneq, aappartaarneq, allarpassuusinnaavoq aamma. Taamaammat isiginnaaginnaqatigu Toqqissisimaffimmit anineq, titartarnera, sananera, plakatinngortinnera, printernera, allarpassuillu. Qalipagassarsuarnik tigusivunga. Una sanaara taanna. Uunga nuutsileriga. Uku sanavakka graffitirigaangama trickiga atorlugu. Taava sumeqqissaajunersoq takujuminarnerusarami. Qalipareerakku tapertiterujoorpara. Qalipagaq sprayertiterniarlugu. Okay. Asseq una uannut qanoq isumaqarpa? Aajuku naasorpassuit. Iigarlu qalipaataa tassa toqqissisimanartut. Una inuk toqqissisimanartoq qimaleraa taartumukalersoq naluaa sumukalernerluni. Paarisaqarpoq qaammartartumik taqqannalu ilusaa takulerumaarpaa. Immaqa inuuneq nutaaq. Luksus. Aajuna Arne assilinnikuusaa titartarlugu piareeqqammerpara. Taava René Arnemut nassiutilerpara Malumut. Taakani plakatinngortissallugu. Takuss. A veces en mi cuarto estando solo quisiera acabar con todo. Siento que Tamarmik piareerikkaseqaat. Rammisinai qalipallugit. Wow. Aajuna tassa Nivinnguaq tunutsinni. Ja. Tassa taanna. Ilaapajuk. Piar, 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 piar. Ja. Torrallaa. Hej. Eqqumiitsulioraangavit arlaatigut aalajangersimasumik ileqqoqarpit, periuseqarpit soorlu ukua takusatsinniit titartariarlugit? Naa, aalajangersimasumik periuseqanngilanga kisianni graffitirisaleqqaarninni tassa periuseq atuinnaavinnikuuara soorlu. Aqerluusamik sanariarlugit. Taava sussimi qalipariarlugu piiarlugit. Qanoq nassuiagassaaneq. Ja. Kisianni taanna uterfigiuarpara. Sulianni aamma tassani ilanngutassiami takutippat titartariarlugit, naatsorsoqqissaarnissaanut qanoq taamatukanneq. Tassa angisuuliornermi aamma graffitimi aamma taanna periuseq atortarakku. Soorlu. Asuliinnaq sanariarluni taava qanoq nassuiartariaanersoq soorlu. Sumiiffissaa. Ja, sumiiffissaa. Ja. Suliatsimmi arlaannik nunanit allaninngaanniit saaffigineqartarpit? Naamik, immaqa aatsaat nuiartuaalerama. Nå, aap. Kisianni illoqarfiit allaninngaanniit saaffigineqartarput. Kisianni nunat allaninngaanniit. Suli. Ja. Nunatsinniimmi inuusuttut, inuiaqatigiinni illuunniit arlaatigut saaffigineqarnikuuit, arlaatigut immaqa soqutiginnittunut ilikkarusuttut? Aa, ilaana, imaat, soqutiginnittoqaaluttarpoq aamma pikkorissaanikuuvugut qasseriaanerput Katuami. Aa. Inuusuttunut. Sapaatip akunnerani graffiterisitsilluta taava naggataavani sanatillugit. Illit taava sumi ilikkarpit graffitilerineq? Nammineq? Ja, nammineq soorlu. Titartaarujoorneq aallutiinnarnikuugakku taava unippallaarnagu, uninnanga ingerlatiinnarlugu. Taava taatsiuna angajugut taamanikkut Project nalaani graffitisaqattaartarnikuugami taava pulaffigiinnarlugu ingerlateqqiinnarlugu. Angajunninngaanniit immaqa taanna oqaannarami. Tassa inunngornalerput tamakkulerisinnaallugit. Tassa titartaarujoortoq. Immaqa folkeskole nalaani tiiminiinnerusoq. Tassami ila oqartarput uku eqqumiitsuliortut piginnaanaqareerlutik ila inunngortartut ila titartaalereerlutik. Uanga taamaassinnaavoq. Inuit naligiimmik assut taamaassinnaavoq. Ila. Illit soorlu erinagissuarlutit inunngornalerput erinagissuarlutit. Ilami ila arlaatigut pigereertarparput soqutigereerlugu, aallutilereerlugu. Arlaatigut soorlu immaqa pigereertarigut imaluunniit. Ja. Angajoqqaat arlaat eqqumiitsuliortarpat? Naa. Suminngaanniit aallaaveqarpoq? Akkaga. Akkaga. Akkagaluaga taanna eqqumiitsuliortuuvoq. Aa. Kisianni aamma toqqorsimasumik tassami. Aa. Soorlu. Nuinanni. Nuinikuunani. Kisianni eqqumiitsuliai torrassuarlutik. Torrak. Ila. Eqqarsaatigilerlugu una soorlu ullutsinni meeqqat inuusuttullu immaqa graffiti titartaanut tussilerini tamakkua soqutigisorujussuuaat. Taamanikkut immaqa periarfissat allaanerupput. Ullumikkut workshop aamma eqqaariarakku. Ja. Illit qanoq isumaqarpit? Tamakkua periarfissat ammanerusinnaagaluarput? Ilaanni periarfissaanerusinnaagaluarput soorlu inuit ilaasa aamma pisariaqartittarpaat soorlu qamanngaanniit anninnissaat. Soorlu Danmarkimi ima periarfissaqartarpoq soorlu iigaq allattuiffissaq. Taava sumi tamaanga allattuinatik immaqaluunniit qamanngaanniit anisikkusutatik soorlu allallugit. Soorlu maani takusinnaasarput Orkangini. Arlaat annikkusutartut annittaraat imaluunniit arlaat. Ja. Graffitiliarfissarujussuaq. Aa. Ja. Maani periarfissaasinnaagaluarpoq immaqa aamma arlaanni soorlu illoqarfinni. Taava iigaq imaat allattuiffissaq. Aa. Soorlu. Graffitilersorfigisinnaasaq. Taava arlaat meeqqat inuusuttut. Sanarusutatik sanaannartarlugit. Inuit tamalaat eqqumiitsuliaat. Aa. Illit suna oqariartuutigerusussallugu pingaartinnerpaasarpiuk sanagaangavit eqqumiitsulioraangavit? Asuki, imaat eqqarsaatigereerneq ajorpara. Takkutipiluuginnartarpoq. Nassuiagassaanngiusattamik. Taava ilaanni soorlu ikeriiusalluni takkuttarpoq amerlanertigut. Asulimmigooq filmerujoorputit. Ja, soorlu arlaat. Nå, taava inspirereriasaarlugu arlaat. Taava fjernsyn unitsikkiarlugu. Ja. Allamik saaqqajaasorujussuusarpugut. Aa. Aa. Una aamma eqqariataarpara titartagaq tununniittoq, plakatiliat. Tassa aamma taamatut takorluukkat titartartuusaapallappat angerlaravillu aatsaat iluamik titartarlugu. Ja. Taamatut. Ja. Ja. Tassuugu naggasiumaarpugut. Ilaa nuanneq oqallinnarpoq. Nuanneq. Naggasiutigalugu Inuk illit suut siunissami pilersaarutigaagit? Asuki pilersaaruterpassuaqarpunga soorlu aamma atitat annertusiartorpugut. Tassami. pilersaarutit amerlaqaat. Ja. Immaqa oqaatigisinnaagaanni aamma pisiniarfeeraatitaarnikuuvugut soorlu. Annertusiartuaarput. Pilersaarutit. Alliartuaarujoorput. Isiginnaartutsinnummi naggasiutigalugu qanoq oqaaseqarusuppit? Tassa immaqa taanna toqqissisimaffimmit anineq imaat. Peqqinnartuuvoq soorlu. Misiginnikuunngisaq misilittarniarsiuk soorlu. Nalusaq misilillugu. Soorlu uanga elektrikeritut suligallarama soorlu. Nalusakka misilikkusuinnaavittarnikuuakka taava naggataatigut ilikkakka amerlanerulerlutik. Aamma takunartarami imaat. Nalusaq misilillugu. Torrak oqariartuutit. Ila. Ila. Aamma sapiissuarputit. Ila. Sorpassuit misilinnikuuatit. Ila. Inuk paasisaqarfiginerorusukkukku saaffigisinnaavat imaluunniit YouTubekkut aamma isiginnaarsinnaavat. Ja. Taamaasilluta Inuk Højgaard piginnaanerpassualik pulaartuaarput pissarsiaqarnaqaaq aamma isumassarsinarluni. Isiginnaartutit unnuk manna qujanaq isiginnaaravit, neriuppugut pissarsiaqarluarsimassasutit. Marlunngorpat nalunaaqutaq 18.30 allanik soqutiginartunik sammisaqalerutta isiginnaaqqinniarna.